Manipuri Ching Amadi Tam the Draki Chaugi Awa Mayok Nariba Ashi Maliam Sema Mapubu Ki the Lining Nation Kudimak Mamintagi Oina Chatpadani Haina Aimol Chinging Wood Baptist Church Ki Advisor Gi Tau Puriba Aboy Aimol na Pongdokre Wapam Ashi Ta Sigi Tang Kun Maridagi Palian Gi Chinging Wood Ki Holder Satarak Pangasi Christmas Lucian Baga Mari Lena Pangtopa Nat Ki Eba Jago Isay Nahasing Utpagi Toronga Mari Lena Piba Exhortation Speech Ki Warol the Pongdokibani Mahangna Makata na Hai Kibada Hojik Manipur Lengangna War on Drugs Ki Achoba Iho Changshiliba Si Miam na Wakan Taraba Amadi Maliam Sema Mapubu Kiramba Tolabadi Todo Wato Amata Tolam Lohaina Mahangna Makata na Pongdoki Nasi Lucian Bagi Toramadu the Pigliba Angang Yauna Mui Chamri Romna Saruk Yaki. Where knows a young man cleanse his way? He asked this question and he immediately answered this question, saying, by taking heed to yoke according to thy will, with my whole heart I have sought thee, O let me not wander from thy commandments. And it says, thy word have I hidden in my heart, that I might not sin against thee. Well, we celebrate Christmas for the fact that Christ came to save us from sin. And as young people, when we keep the word of God in our heart, right? When we keep the word of God in our heart, then we will not like to sin against God. And that is how we like to convey the message of Christmas. It's not just peace, joy, and happiness or anything, but the fact that Christ has saved us from our sin. Are you saved? Awang Chiangmai Scheduled Caste Development Committee ASSCDC na Awang Chiangmai Community Hall mamangdagina National Highway 2 taba anigi marakta leiba Kajeng Leima RCC Bridge Lengaki mateng amata yaudana sarba matungna ngasi committee asigi President Khwairakpam Surjamani na ribbon kaktuna Maikei adongi miyamda khusinakre Thong sangabagi thoram aduda Chiangmai Kendragi ex MLA Khwairakpam Devendra Committee gi Secretary Khwairakpam Ishorchandra Treasurer Khwairakpam Anin Chiangmai Khungi Khulakba Khwairakpam Nilamani Retired EO Angom Brajamani Retired AE Moyangthem Borazau Chiangmai Maiba Puren Lumkhaibam Yaima Amadi Committee gi maruiba member kaya na saruk yaki ngasigi thoram adu wafam kaya phongdoladuna ASSCDC gi President Khwairakpam Surjamani na haikibada committee asina ngasi lengaki mateng amata yaudana Sarauna lupa lakh 8 lom changna saba thong ama khusinaba ngamle athubada anoba thong ama su saduna miyamda khusinhajargani mamangda su committee asina sports pavilion mari saduna sanrosing amadi miyamgi damakda khusinaba laikre committee asina leptana miyamgi damakda kathokpaga loinana thabak tawkhigani miyamna su mateng pangbiu hairi ngasigi thorom maduda saruk yakiba Chiangmai Kendragi ex MLA Khwairakpam Devendra na phongdokhibada ASSCDC haribasi Chiangmai da leiba singlup Kunithoigi mioi ani punsilaga semba committee ni Chiangmai Turelda nung lengoi pekpa singdagi karakpa senpham khara lei madu singlup ta apikpa sendoida puthoklaba matungda lakpa senpham aduna Chiangmai gi lambi tong sanabung amadi atai chawkhat thorang kayagi thabaksing asi committee asina pakatpani hairi Reserve Bank of India RBI na lebaksigi bank singda leiriba local customer singna local agreement January tang ama fawda nongna renew tahonnaba khangankre hojik leiriba local depositor singna local nongna renew tawnaba masa masagi proof of eligibility putongna su khangalakli amadi apiba matangi manungda renewal agreement soi tawnaba mathau tai hairi RBI na bank singda pirakpa yathangi matungina strong room amadi common areas of operation gi changfam amadi thofamda numit chama marifu dagi tadana record thamgadaba CCTV camera thenabasu khangalakli yana se soi toba matamda nataba pambai sisinaba ya handanabasu RBI na check-in wa thamlakli nauna semlaba changna kanglongi matung inna customer amana bank ta mahaki locker adu masa khangdana hangdokre natraga huran chinthi tawkhibagi chingnaba leire haina wakalaklabadi police na thijin humjinba loidri fawa amadi chenaba adu loidri fawa CCTV recording singadu bank na check-in thamgadabani hairi depositor singna karigumba mahaki locker da thamliba maman yamlaba pot singadu huran khiba Mayhola Poktopa natraga building Ninkhaibada Yaukrabadi Mahaki bank charges adudagi saruk cham hengatlaga customer da phangangani tawbadabu mahausagi oiba thodoksingna locker adu sohanba oirabadi bank na daita puroi hairi Hokiba September gi tang kunda Manipur lengaki cabinet mifam amana Manipur gi mafam kharadagi yu sungba yonbagi leiramba athingba lokthokiba warep adu handokadabani haiduna coalition against drugs and alcohol kada amadi tamnamasigi tongan ba imalup singna satharakpa democratic oiba khongjang singi saruk ama oina ngarang hikrujam amadi wanguda wakan mifam pangthokre Imphal West district ki manung chanba hikrujam mayai lekai Kaithel sangda All Manipur
Women Social Reformation and Development Samaj Nupi Samaj Iraipak Inat Chanura Loina Silon Ichal Amasung Kadapuna Kusamnaduna Lengangna Yu Sumba Amadi Yonbagi Aya Pikiba Warep Handu Haiduna Miyangi Uiba Wakan Mifam Pangtoki Bishnupur District Manung Chanba Nungoi Awanglikai Community Hall the All Manipur Women Social Reformation and Development Samaj Nupi Samaj Women's Development Association Wangu Ahalup Chitek Amasung Kadapuna Kusamnaduna Miyangi Uiba Wakan Mifam Pangtoki Wakan Mifam Maduda Saruk Yakiba Miyam Maduna Manipur yu legalization Toba Yaroi yu dagi Manipur Miyam Kalu Haibana Chingba Kolausing Lauduna Manipur Lengakna Handak yu Sungba Madi Yon Megaba Pikiba Warep Badu Haningdeva Pungdoki Amasung Manipur Lengakna Lokiba Warep Kudakta Handu Haiduna Kolaukia Lauki China da COVID ki data numit khuding ki phonglamba adu lepkhre Khongthang asi chaliba tha sigi ahan bachayol da zero COVID policy chatnaba haukraba matungda numit kunni gi manungda mihoi koti kunga manga COVID positive oibagi data leak oirakpadagi laukhibani leak oikhiba data aduda December amadagi kun faubada China gi apunba missing gi chada taratare dasmik taruk manga haibadi mihoi koti kun mari lakh nipan COVID positive oikhiba maramna China gi National Health Commission na daily COVID data fongbada athingba thamkhibani Hauzik China da COVID positive oibagi masing kham thengna hengalakpana amadi laichat asina maram oiraga laikhidraba mioi sing thamnana ba mirel sang sing amadi ana layeng sang sing chandabana miyamna khoirang khoi saunari expert singi matung ina matang chahi english iniga subna kulum doida laichat asina maram oiraga mioi lak kun sigani hairi ICU masing watpa amadi mi poloi fam watpagi awaba China na mayoknari Laibak asida sandokli batam thiraba BF7 variant asi yumthangnari ba laibak singda su mipai ningai oibata natana malem pumbada mipai ningai oiri Hauzik Bhopal da chathariba Women's National Boxing Championship 2022 da World Champion oiriba Nikhat Jarin amadi Tokyo Olympics ki bronze medalist Loblina Borgahen masa gi weight category da ngarang final changbangam khre English iniga supna kunga mapan gi World Championship ta KG Nifunipan gi kanglupta lupagi takmal fanglakhiba Manjurani amadi English iniga supna tarataret ki World Youth Champion oikhibi Jyoti Gulia yauna Railways ki boxer nipansu submit class yobangam khre Telangana represent Tauriba Nikhatna Irailaina All India Police ki Savinder Korbu Panjil manga suino da maithiba piduna Anamikaga Sanagi takmal gi damak thengnana basem sakre amadi Assam gi Loblina nasu Madhya Pradesh ki Jigyasa Rajput puyamna laina maithiba piduna final changkhibani Mahakna final da 2021 World Youth Champion oiriba SSCB gi Arundhati Chaudhary ga thengnagani Defending Champions oiriba Railway Sports Promotion Board RSPB na makogi boxer nipan ga loina na championship asida makok thangduna chali mamang chahi gi World Championship da bronze medalist Manisha amadi World Championships bronze medalist Simranjit Kaur ani ga shu angamba maong da sanaduna final changbangam khibani weight category tarani thoida tongan ba boxer chohum ga supna ani na saruk yaduna pangthokli ba yamna lemjaningai oireba championship asigi final ngasi sanagani Sapamcha Jadumani Gauba Mioi Amana, driver Buyamna Hantaba Maongda Ikaiba Piki Bakidamak, Laybak Miam Kangna Sengdoraktrabadi boycott Taugani Haina, Ngasi Ayuk, Ziribam Giziri News Network, JNN Gi Conference Hall the Pangto Kiba Paugi Mifamada, All Ziribam Road Transport Drivers Union, AJRTD DU Gi Secretary El Maniton Singna Pau missing the Fungto Cray. Mahakna makhata na haikipada haukiba December gi kunmathoida None district ki manung chana leiba khopum gi lungsai lambi da laibak thiba thodokta oza amadi mahairoi sing leikhidaba atuda driver bu yamna lairik haitaba amadi driver singbu thawai usitaba gi maongda sapamcha jadumani kauba mioi amana haikiba wafam adu All Ziribam Road Transport Drivers Union na condemn tawi Gari thauringaida lambi da leiba kakcheng ama fauba takningdaba driver singna mamal yamlaba thawai kaya puduna chaliba aduda karamna accident thokhanningadage haina El Maniton singna fongdorakli Sapam Jadumanina athuba matamda miyam khangna sengdoraktrabadi mahakpu social boycott tawgani haina paumi singda makhatana Manitona fongdokhi Ngasigi paugi mifam aduda Finance Secretary K Anil Singh, Joint Secretary S Roman amadi Publicity Secretary N Arun Singh su sarukyaki
मियोब कना तो लेबरते लाइक ट्रियो दी मानी पामा पोबिदो सुमानी हाइना कोई नि माके थमजगे मरमदी मदु लाइक हैबा पामा पोमोंगना मांग दो वाहि नते लबीदा ततो मतंदा ड्राइवर सिनाउसिनसु मतन बुदिमक्ता ओइना येंगिबनी लबीदा दिन करी चतेना मागी ठोकिबा थौदोक्तुदी एक्सीडेंट असे लाइबक्ता तमपगा ना ठोकिबा थौदोनी लाइक हैबा मयामसु मसी बोदे एक्सीडेंट तौर ब्याम तौरिबा ब्याम यावरी अदुना मिनिटुदा सबमजा ददोनी ना गांगिबा वखुंदो एको ओलजिबा ट्रांसपोर्ट ड्राइवर माकेगी कंडेन तौई अदुना मरम मरगा अथुबा मतमदा ओलजिबा ट्रांसपोर्ट ड्राइवर निस माकेसु मदी मणिपुरी मियाम खंगना सेंगोपिरो वाइदरा ओदुगा ट्रांसपोर्ट ड्राइवर माके निक्सिंगगे तुंगी युम्बिरेल सिंगबो पुकनिंग थौगटपगी सरुक अमा ओइना खेरगांवदा लैबा यूथ वॉलंटरी एसोसिएशन योवा क्लब ना सिंदुना खेत्रीगांव पार्ट 1 अमदी 2 दगी तोंगान तोंगान बे एग्जाम सिंग अमदी सानाबा सिंगदा माई पाकलगलबा सिंगबो ngarang taramna okre अथोइबा मिथोंगी वारोल पीरदुना खेत्रीगांव केंद्रगी एमएलए सिकनुरुल हसनना माहिरोय सिंगना थवाई चंगना होटनादुना तुंगी पुंसीदा माई पाकपा मियोय अममम ओइनाबा होटनागदबनी मतम ngakna चटपा तौरिबा थबक सिंगदा माई निंगथिना ओनसिनबा इसादा थाजबा थवाई चंगना होटनाबा मथौ ताय हाइदुना माहिरो सिंगी पुकनिंग चिंगसिनखी सीएम बिरेन हौदोखिबा वार ऑन ड्रग की मतंग पल्लदुना एमएलए ना हाई खेत्रीगांव केंद्र लैरिबा ड्रग सेलर सिंग अथुबद तोकपी हौरो नद्रबदी लैंगा की माइकैदगी पाइखटलबा थबक थौरम सिंगदा इसा ना दायित्व पुजगदबनी हाइना अरोइबो ओइना वार्निंग तौखी थौरम की सरुक अमा ओइना सानरोय थारगा मकोक मथंग तारखरबा मियोय चनी यांखै हेनबदा मना सिंग सिनदुना पुकनिंग थौगतखी खेरगांव युवा ग्राउंड पांगथोखिबा तराम नोकपगी थौरम असिदा खेत्रीगांव केंद्र की एमएलए सिकनुरुल हसन सोशल साइंटिस्ट डॉक्टर धनबीर लाइश्रमना चिंबना सरुक याखी हौखिबा पुंग कुनमरीदा इंडियादा नौना मियोय चामगा मरफुतरा मरी कोविड पॉजिटिव ओइरे लैना आसिना मरम ओइरगा लैखिदबा मी यावखिद्रे फगलकपगी चांगचादा मरफुतरा 9.9 ओइरी अपुनबा कन्फर्म केसना कोटी मरी लाख निफुतरुक लिसिंग हुमुद्रा तरे चहुम सुपना अनि यौख्रे एक्टिव केसना लिसिंग अहुम चामरी कुनगा निपानदा हंथरकले लैना आसिना मरम ओइरगा लैखिदबा मीगी मसिंग लाख मंगा लिसिंग कुंट्रा चट्रुक मरफुतरा मंगानी लैना आसिदगी नाबा फदुना डिस्चार्ज तौखिबा मीगी मसिंगना कोटी मरी लाख निफुमातोय लिसिंग निफु हुमदोय चामगा हुमुद्रा मापन्नी लैना आसिदगी ngakthoknaba वैक्सीन कापथोखिबा अपुनबा मीगी मसिंगना कोटी चनी कुन हेनख्रे मालेमगी ओइना कोविड लाइचना ख्वाइदगी ना सोकलबा लेबाक सिंगी मनुंगदा यूएसए ना अहानबा इंडिया ना अनिशुबा मदि फ्रांस ता ओमशुबदा लैरी अवांग नोंगपोक स्टेट की ओइना असम ना अहानबा मिजोरम ना अनिशुबा मदि मणिपुर ना ओमशुबदा लैरी।